Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Danica, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kanayon dak nga uyawen, gapu iti kinalaad ko. Ket jaklat tagtagtagari, no addamang mangeg ko. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Danica. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay asaan ka manin amatagtagare, Danica? Awan, tatang. Di ka naglibak. Amok no kasta nga adda pagsaksakitan tinakam mo. Apay ngamin anaya nakakanalaad, tatang. Anya nalaad nga ibagbagam Pudnumat. Awan to pa'y mangayat ang mangarom kanyak. Gaputa awan pa'y tinakakita iti kinapintas mo, balasang ko. Kasta ka di, tatang. Wen, anak. Saan pa'y asimmang ba iti itad ti apo aparaken ka? Ni Edula unay akaaruba tayo. Tunggal makita nak. At alat na maibagana. Bay amday di akaaruba. Tabarumbado day jay. Naglaing amang buli. Naimbaglakit din. Dasaan pa'y anak mo ti Jeep. Ada pa'y bakante. Dito yakon nga agtugaw. Saan ka ama kiabay kanyak? Ija ka nga agtugaw. Saan ka akayat akatugaw? Si kamat gayam dayta, Edu. Pasensya kan ha. Jak nakita si kagayam dayta. Ti kunam kit di. Igagagaram ti makiabay kanyak. Saan mo Kan saan mo mat ako kwato'y pagtugawan? Apay nga iparit mo agtugawak dito'y. Nagadupay laang nga saong. Laad. Siyak man langan ti umalis iti pagtugawan. Kaslamat tan adda makaakar asakit ko, tatang. Uray iti Jeep. Di nakayat akaabay ni Edu. Apay, kukuha na aya jay Jeep. Taiparit na. Ngagtugaw ka iti abay na. Jak amo tatang. No apay akas jayda. Malah, baybay amon anak ko. Saan siguro nga insuro ti inana itinasaya at asursuro? Uwan tatang. Ngam no maminsan. Makapasakit itinakam ti aramidan da kanya. Baybay amlat taydan, anak ko. Isuda ti agbasbasol. Saan asika? Adda pasala inton rabi ijay ayandaan ti siling. Nagkasar ngamin ti anak na. Mapanta makisala. Tsak kayat. Si kalatan ti mapan. Awan ngamin kadwak. Iso nga awisan ka kuma. Sa anak ang makisala. Awan tumot lang timayat ang mangisala kanya. O di saan kalatan ang makisala. Kadwain naklaang. Tapno makapasyar kamutan Sige. Padasak ti agpakada ka ni tatang. Basta dagasan ka inton rabi Tapno saanan ang makapagkadkad ni tatang mo. Tatang, aw-awisan nak ni Santa Amapan makisala. Kunak man, no saan mo akayat ti makisala? Mapanak lang ang agbuya. Ay katsi ka, anak ko. Mapankalat ta, tapno makapasyar ka, mait. Wen tatang, awan ka nung ngamit ti kadwan ni Santa. Iso nga aw-awisan nak. Kaya't ko akasaritan ni Santa nga umuna. Sige tatang, sukunan nak dito inton madamdama. Alang nga raud, tapno makasarita. Anya ngay, palubusan nakakadimat lang ni tatang mo? Umunag ka pa'y takayat nakakanupay akasarita ni tatang. Ay katwan basta palubusan na ka Wen, palubusan nak. O sige, umunag ka Tatang, adan ni Santa. Agtugaw ka balasang ko. Anya ti bagayo, tata? Palubusak ni Danica. Basta siguradwa ngagkadwa kayo matlaing agawid. Tata, di kay madanagan.
Kaduak matlaang ni Danica nga agawid. Nasayaat nga rod no kasta. Agananad kayo itidalan nyo, ah? Wan tata. Alang arudan. Mapan kamin. Sigurado ka dito iti pagtugawam? Saan mo akayat ti makisala? Saanan? Dituyak latan pagtugtugawan dagiti agbuya. Sige nga rod. Saan ka pumampanaw dito'y nagtugawam ha? Dito'y ka nga umay kitaan inton agawid nan. Sige, Santa. Sige nga rodan. Mapanakon. Amumat at talaga ti maibagay a pagtugawan man niya. Ha? Edu? Siguro, kayat mo ti makisala. Angam, saan mo akayat ti mapanagtugaw? Gaputaan mo, nga awan mangisalakan ka. Anya ka di ti basol ko ken ka. Apay akasta ti tratong kanyak. Basta, kasuron ka. Gapu iti kinalaad mo. Awan madi nga ar-aramidag ken ka, Edu. Iso asar dengan nakkuman. Alang nga, Rod, ano samti umapapan? Awan mat ngamin mayat, amang isalakan ka. Hi, miss. Apa dito tinagtugawam? Saan mo kaya ti makisala? Ha? Sino ka? Siyak ni Ronnie. Sika, anya matinagan mo. Siyak ni Danica. Nagpintas matan tinagan mo. May bagay iti kinapintas mo. Asaran na ka di? Ni, apay. Anda ka di madi ana ibagak. Ammom lang arudan ang naglaadak. Ibagampay lang ang maibagay tinagan ko, iti kinapintas ko. Naglaad? Ni, asino tinaibagaan na laad ka? Aduda. Agsasabali ti panagkita ti tao, Danica. Saan ka mat ang nalaad iti panagkita? Nagpudaw kan tupay. Kasken ka ti kayat ko a babae. Naidumduma ka mat. Nagwapo ka. Ngamkas kanyak ti kayat mo. Agpaiso? Gwapo ak? Ha? Kwa? Saan mo nga ibabawi? Tanalpas mo nga imbaga. Sika talaga. Sige, mapan kakit din makisala. Saan kat nga ibusam ti oras mo, iti may salaang akas kanyak analaad. Awan kursunadak nga isala ka nagiti babae dito sa lunan. Sikat ti kayat ko nga isala. Anya? Mabalin nga isala ka? Saan ka amabain amang isala kanyak? Anya ko matipagbain ak ngay. Nagado tinapipintas ang mabalin mo nga isala. Siyak pa'y laang mat. Sika nga rod ti kursunadak. Alan, mapanta nagsala. Agyamanak, tay manugot ka nakisala kanyak. Agyamanak mat iti panang itulod mo kanyak dito'y nagtugawak. Ala, mapan kan makisala iti sabali a babae. Panawan na kun dito'y. Diyak kayat ni mangisala iti sabali. Kayat ko ti makiinistoryakan ka. Apay mat. Wan atawan kadwam dito eh. Kayat mo, mapantay ti kantina. Mapantay merienda, kabayatan ti panagistoryata. Saanan? Ador uraya ka kaduhak. Imbaga na sa anak a pumanaw dito'y. Ang mga no agawid day chay, no saan na ka makita dito'y. Iso ka di ti kadwam nga imay dito'y? Wen, kat isumat laang ti kaduhak nga agawid. Iturod kayon toninton madamdama. Tapno makitak mat ti balayo. Tapno amok to ti pangpasyarakin ka. Anya? Asino jay kadwayaw? Agar aram ka di kinisanta day jay. Saan, tatang? Italang an am-amumi. Nagpresenta nga itulod na kami. Kasta ka day. Nagwapo matalalaki. Ken nadayaw pa'y. Wen nga ro, tatang. Saan akas kadagiti daddo mga am-amok? Anauyaw da. Kasta ka day, anak. Kan amuyo, tatang? Iso ti masidag iti nagtugawak. Nakis-istorya kanyak. Idi kwan,
Inawis nak nga agsala kami. Ha? Agpaisaw anak kaw? Wen, tatang. Naimbag nga oras mo, Danica. Kastamot kan ka, Ronnie. Apay anak ka umay ka? Imayak ta pasyarin ka. Anya? Oh, di na ka di pastrikan. Ha? Sige, sumurak ka. Nagyaman na. Ala, agtugaw ka. Nagyaman na. Sino ti bisita, manak? Kwa tatang, ni Ronnie. Nay, si kamot gayam barok. Uwan tata. Umayak man agpasyar. Umay mo ka di pasyaren ti anak kaw. Uwan tata. Ken kayat kung ipakada-kada kayo no mabalin nga armag ti anak yo. Ay katawan Ang adalatakin ni Danica ti desisyon. Mala, panawang kayo pa'y. Agsarsarita kayo laang dita. Tamang isaganak iti merindaan nyo. Ay, adayin tugot ko ang merienda tata. Oh, adoy. Da kayo latan ti makaam mo. Nagtaktak ka pa'y laang met barok. Okay lang tata. Mala nga rod, panawan kayo pa'y dita. Manumatin na bulan nga agar-aram kan ka ni Ronnie. Kaanong nga yasong batan? Tatang, kayat yun ni Ronnie para kanya? Uwan balasang ko. Nasingpet kan nadayaw abaro. O, kailangan nga rod kada kayo asong bata kon? Uwan anak. Basta maum ti limitasyon mo. Laglagi pa. Nasken nga kalay sa kayo pa'y sakbay nga damapasama kiti nagbaritan yaw. Uwan tatang, amok daytan. Makasta, agayan ayatan. Uwan Ronnie, songbatan kan. Agyaman Danica. Manipo dita, kaayan ayat kan. Kayat kaayam amo ka dagiti dadakkel ko. Intundom tang ti aldaw. Sa dino ka diti ayan dagiti naganak mo. Adda iji balasiw taaw. Kabsat ko lang ti kadwak iji balay mi. Kasta ka di? Dandanidan sumangpet. Yam amo kanto kadakwada. Magustuhan dak nga ta dagiti dadakkel mo? Apay kit tinasaan. Imbagam dayta Wen, siyak ti makaam mo. Awan rumba nga pagdanagam. Lumabasak pa, apo. Mabalin ka diti agdamag? Anya day, Jay? Namitlukan nakita kalimabas dito'y balay. Sa dino ka diti pagaw-awidam? Agkakaaruba tayo laang. Dita ka di balay da Edo ti pagaw-awidam? Juan. Kapin anom ni Edo? Kaayan-ayat ko. Kat agkalay sa kamin iti mabiit. Anya? Naglaad ka? Gapo ka dita nalaada? Ha? Saan matakasta? Ngam, apay akinayat mo ni Edo. Kat nagalas ti ugali na. Kan nauyaw. Amom, kanayon nak nga uyawan anaglaadak ka no. Adda na pasama kada kami. Kat nagbunga dayta. Iso akasapulan nga agkalay sa kami. Anya? Dayta ti pudno. Siyak gayam ni Danica. Anyat nagan mo? Siyak ni Wela. Nice to meet you, Wela. Manipod ita, agayam tan. Kaya't naklakit di agayam. Apay kit din asaan? Dayta ti ganabang tinauyaw ataaw. Nakita yu ti rupa na, tatang? Ketuwain, nangisit pa'y. Imbagken ka at napudaw ka. Kundi uyaw ken ka dayjay nga idaw. Ay ngam karkarumit gayam ti maasawa na. Jack laing pagarup. Akaayan-ayat na gayam ti kanayon alumabas dito'y balay, tatang. Anya nga ta ti reaksyon ni idaw. No makita na ti kaayan-ayat mo agwapo. Nagwapo ang adayaw ti kaayan-ayat mo ngam ni idaw. Wen nga agpaisoan niya, tatang.
Lumugan tanda ni ka. Hiyawat mo tayo, ma'am. At tulungan ka na sumagpat dito, Jeep. Si Kaa talaga. Kabailak ngat nga oray saan nakatulungan. Dito, may kakidi. Ah. Dito iti pagtugawan ta. Hi, Danica. Ay, si Kamot gayam day tawel isugayam ni Ronnie. Boyfriend ko. Ronnie, iso ni Wela. Karo ba? Nagwapo mo ti boyfriend mo? Agyaman ako, Wela. Nice meeting you. Isugayam ni Edo akaayan-ayat ko. Dandani kayo gayaman agkasar ka ni Wela. Edu. Kasta nga agpaiso, Danica. Da kayo nga iti boyfriend mo. Kaano kayo mo't nga agkasar? Urayag pa ya sumangput na iti dadakkel ko manipod abroad. Kalpasan na. Pagsasaritaan min ti kalay sami ka ni Danica. Congrats kada kayo adwa. Pakawanan na ko ma, Danica. Noan yaman dagiti madian aramidak kan ka. Awanin kanyak dayjay, Edu. Tatnoam mom, aggayam kamin iti agbalin nga asawam. Aging ka ita, amok amababain pailaang ni Edo kanyak. Gapo, tanaylawan iti babae, apadak matlaeng analaad, Mr. Lonely. Ngem na singpet ti asawa na, ket nagbalin pa yan apagayam ko. To'y pagayam mo, Danica. Agyaman pagayam Danica iti daytoy apakasarita tay kunada nga ruden awan pilpilian ni ayat. Awan nalaad ken napintas itinagan ni ayat. Tinapateg ket addaan tayo iti nasaya at apanagpuspuso ken saan tayo nga aguy uyaw iti pada tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Danica, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.